kõrgest . mis see vaese inimese tere ikka maksab ? Mu vanaema jälle ütleb , et osta kõrgesti , tereta kärvesti . kes sa teab , et sa vaene oled ? tõsi . aga kuidas sul läheb ? kuidas ta ikka läheb ? päeval püüan pätte ja öösel varastan päeva . kuulsid , sul on täna tähtis päev . mis ? raadiosse lähed ju . ah , õigus , jah . ma selle täitsa ära unustasin . näed , selle jaoks olengi mina . kuule , aga ei ole viimasel ajal eriti üldse kokku saanud . no jaa , mõtlesin , et meil on ju selle aasta sügismat tegemata . Läks sõbrad kokku ja läksime saarele näiteks . kui kamba kokku saab , kutsu mind ka . tõesti kutsun . aga ma pean nüüd lippuma . oli tore sind näha , Lepikaja . oli tore . tšau . tšau . helista siis . jaa . Ivar tuleb . tere , mina olen Saima ja helistan teile raadiost . ah jaa . leppisime kokku , et tulete mulle saatesse intervjuud andma . niisiis , saade läheb eetrisse täna kell 8 . nii et tulge pool tundi varem kohale . teeme nii . ma tulen 7:30 sinna . väga hea . ma tulen teile fuajeesse vastu . selge , teeme nii . nägemist . nägemist . ma tean küll . ausalt , seda rohkem ei juhtu . no parem oleks , et sa teaks , mul on silmad igal pool . sina jääd seisma . kuhu lähed ? mis asjaga lähed ? Need on minu jagu . seda me veel vaatame . novelli poes toimus suuremahuline röö . Kahtlusalune liigub ida-tiiba . jaa , Kahtlusalune on kinni võetud . tõesti ? väljas , peauste ees . too ta pearuumi . Te kuulate Raadio 2 saadet Kolmas silm . mina olen Saima Laanemaa ja ma olen stuudiosse kutsunud ühe pealtnäha tavalise noormehe . tere õhtust ja räägi meile , kes sa oled ja mis teeb sind eriliseks . tere õhtust , ma olen Ivar ja ma ei arva , et miski saaks mind väga eriliseks teha . kui siis see , et ma kuulan vääriskivide võnkeid . see on küll rohkem kui eriline . kuidas sa selle avastasid või said ja kas see on kaasasündinud või juhtus see läbi kindla sündmuse ? tegelikult ei ole asi nii alati olnud . võime tekkis mul läbi õnnetuse .
ma ei tahaks detaile avaldada, aga ütleme, et see oli peatrauma tagajärjel. Selge. Ega ma rohkem ei pinnigi, aga kirjelda meile, kuidas see välja näeb või kostub, kui nii võib öelda. Asjaga on nii, et kui ma asun tavakeskkonnas, siis pole häda miskit. Kui aga lähenema hakkab mõni kalliskivi, siis ma kõrvadega tajun nende võnkeid. Ehk mu kõrvus hakkab pinisema. Kas see elu elamist võimatuks ei tee niimoodi? Ei, väga mitte, sest ma olen tähendanud, et kivimass peab ikka mõõdetav olema, et ma nii-öelda kuuleks. Aga ma kujutan ette, kuidas võib tekkida kiusatus seda annet ära kasutada halbadel eesmärkidel. Kuidas sa sellega toime tuled? See ei ole üldse raske, sest see on elementaarne, et ligimesele liiga ei tehta. Ükskõik, kui suured võimalused sul selleks on. Ma pigem olen kasutanud neid rohkem headel eesmärkidel. Ka ametipoolest olen ma korra valdur. Aga siis võiks ju minna kohe kaevuriks ja ratsarikkaks saada. Mõte on ahvatlev, aga sellega on see probleem, et füüsiline töö on alati mu kirstunael olnud. Mida kuradit? Kes sa oled? Mis siin toimub? Rahu, rahu! Ma olen kuulnud, et sa oled kõva aardekütt. Ma tahan, et sa näiteks mulle mõned kivide maardlad, et ma saaksin oma rahuliku elu õnnelikult lõpule veeletada. Kurat, ja selle jaoks on vahe inimest ära röövida või? Natukene rets olukord ju. Praegusel ajal vägivald ei ole võimalus, see on lahendus. Mine sa ka oma jutuga, see ei ole normaalne. Kuhu sa nüüd lähed? Oota, kuhu sa lähed? Ma olen minema. Sina, mis sa kuuled? Räägi! Midagi ma ei kuule. Oota. Seal pool. Pea kinni! Oota!